Jump for my love Jump in And feel my touch Jump if you're gonna take My kisses in the night Jump, jump for my love I'll take you down I'll take you down But no one's ever gone Sì, Mary, stavo pensando Possiamo spostare l'ambasciatore giapponese alle 4 del pomeriggio domani? Senz'altro, signore Fantastico, grazie mille